matsatsi se tla latela sa ke di bona tjena ska ba fetwa ke ditaba tsa ke di bona tjena wena mmamedi di bohloko haholo ska ba fetwa utlwana tsa ka jeno ka ba direng ke di bona tjena metsotso e mehlano hantle ka mora hora ya bo tshelela kwano mo Africa FM mosebetsi wona o ntse o tswela pele re ntsha lephola ke lenaneo leo ntseng o le mametse mme ke potlakela ka mane ka kung ya bana ba tshire go utlwa gona ka ba mhlophisi e mogolo ka jeno o di sheba ka leihlo lefe o di sheba ka leihlo lefe metsotso e tsheletse ka mora hora ya bo tshelela mo Africa mamedi o pola go e tla re ha hora ya bo tshelela le halofo se o tlile o tla kopana le ditaba tse tlang ho latelwa ke lekomo me jwang ka ba lekomong leo le tla fihla pheletsong ka hora ya bosupa mme ke tla o etsa hore na ho etsa le banka hora ya bosupa hela ofisi ya ke di bona tjena ha ke tsebe hantle na taba tsana di reng e reng ko taba tsa teng ke tsa mofuta o feng o sentse ha ke soka ba ke thulana le boemo bono nete go re matsatsi a tshaba ka o fapana tsatsi lena o le ho tjena neng ho tla ba jwang jwale ka mono ka ofising tsena tsa ke di bona tjena mohaisane tsoa re bone hore na taba tsena re di sebetsa jwang ke a tseba o motho a ka tswellang masimong ka nako e nngwe jwale ke nahana hore ke tla o fumana ke mohaisane ke a dumela o tsile hantle mohaisane wa ka je ntate ha go utlwa na le setsiketsing sa ke di bona tjena o di hloela ka leihlo lefe ke ile ka kgasa haholo ke seboka sa ba batjha ba Lesotho maobane bao kileng ka lemoha hore ke ba hlalefisitsweng ka dithuto tsa dikolo tse kgolo Lesotho le ka ntle ho lona. Sepheo sa seboka seo se hlalositswe e le ho fa batjha monyetla wa ho qoba mathata a naha ena le ho fumanela tharollo ya nako e telele ka sehloho se reng na Lesotho le ka ikemela jwang moruong. Se ile sa kgakolwa ke Ntate Moeketsi Majoro tonakgolo e sa tswa tloha ditulong ya Lesotho moparamente mongodi e moholo e ileng ya ba ya eba itjhere ya dithuto tsa moruo sekolong se seholo sa Lesotho pele a tla dipolotiking. Se ileng sa nkgahla ka ho fetisisa sebokeng sena ke ha batjha ba dumellana hore Lesotho ha le a futsaneha jwalo ka ha ho tumisitswe ke babusi ba bona. Ho netefatsa ditaba tsa bona ba ile ba fana ka dipalo tsa ditjhelete tse sebediswang ke Lesotho ho reka ka ntle ho naha dintho tse Basotho ba neng ba ka itlhahisetsa tsona. Ha mebuso ya naha ena e ne e ka phethahatsa melao ya yona, e meng ya yona e le wa taelo ya taolo ya mobu, ha o mong e le o sehang kholo dipakeng tsa dikgwebo tsa Basotho mohlwa le Basotho ka mangolo. Batjha bao ba itse seboka sa maobane e ne e le se kgathang thite, se tla latelwa ke tse tlang ho potoloha le ditereke tsa naha ka morero wa ho fihlela lentswe la motjha e mong le mong wa Mosotho ya tsebang ho bala
le ya sa tsebeng ho bala, ya keneng sekolo le ya sa se kenang. Ba itse qetellong ya potoloho ya bona ba tla hlahisa tokomane e tlang ho tlama bapolotiki ba naha ena ho haha meho ya bona ya boiketlo, ba ipapisitse le dikateng tsa yona kgahlanong le hona jwale ha batjha ba kgetha ba ipapisitse le meho e entsweng ba sa ka ba batlwa maikutlo. E leo he lentswe la ya hoang felleng le re lokisang tsela ya morena. Long live, long life, Maisani. Maisani o be le letsatsi le monate. Shalom alaikum. Alaikum shalom.